Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. I told you in the campaign not to vote for this government, that it's a government, a crow government, that's the government that's going to bring us back to the one-party state. Look what has happened now. People cannot even demonstrate. We are back to the 31 years of the old Malawi Congress Party. So Malawi Congress Party has not changed. Fisili fisitu. Fangasi. Kaya apire kumichiru. Kaya apire kunilande. Kakuti. Mkutizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera Ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Inu engineer Kambala ine Khazeni weni Khaze ndi Chakwera ndikutama kabe ndizoona ine am related ya Chakwera ndi Khazeni anga relationship yanga yochokera kwa mbanga so ndi manena kawiri so amene anga kagulitse chipani ku MCP other winner kaya ndi ku DPP inu chingagulitsa ni nchani kugulitsa chipani kwa Khazeni anu Chakwera ku MCP inonso mudziwa kuti ku MCP ina samandikonda even na Khazeni anga mukatenge colloque muone ngati malankhulano. No, we don't. The reason is ineyo personally I feel nothing is out of the State House. Koma zimene anapanga after that kusiya zimene mauza anthu nthawi campaign kuti achitira kumapanga zosiyana mpaka na economy no yaro pansi. I'm not happy with him. Khazeni? Yes. Okay. Because simunga akane banga ndabale anga same blood. Chakwera ndabale anu. Some actually my details ya bale wa ina ndiwo anandoza ndiwo. Because ine sina kalitsa kumudzi. Iwo amadziwa rather banja latu. Yeah. Titakumana koyamba. Iwo namena ndifusa urodi wa Kambala ndi ndauza. Do you know we are related now that yeah madanda the last month wasina present hayo ndafusa kuti chibale chatu Jordan. Anandoza ma details ndiwo. Ndi Khazeni anga ni ndiye mwati simu yankhulana nawo ai sama city malankhulana chichitikire nkhani yo mmadza kuti ndamangidwa eti ndali minister ku energy ndamangidwa pa 9 August 2021 sana ndilankhule mpaka na nthawi imene ndimaluza mwana wanga my daughter in law chaka chino mpamene anadzandipiro pepe samaliro 2.5 years ano sana lankhulepo ndi bambo wanga ankolo wawo mpaka na bambo wanga anachita stroke chifukwa ndi mafunso kuti bodi anthuwa tinalakwira chani kumudzi kuti ammange mwana wanga kana wakani kuyendetsa ku court mudzi wa chaka chino ine ndi cha 4 ndakali ku court khani sikudziwa kumene kulowera koma zoti ndinganene kuti nachita participate kwa ndimanga zimene zinganene koma ndiudziwa ineyo kuti he doesn't like me and the reason imene mwina sandikondera nchifukwa kuti magachiro ni saulos sindiudziwa. I'm just trying to be honest. Yeah. So kuti munene kuti ine ndikhozo teka chipano pita ulowera kumeneko koti ndidza kuti sama ndifunako ndikatandinacho chipano kumeneko ndemati munasemphana pa ma promises a campaign zimene tinauza amalawi zimene zochitika mano ndipo SKC kungonanga simutoti pano sanga yange namuza more than 4 times kuti andofuna kusiya ntchito ndili minister chifukwa chani mufuna kusiya ntchito ndimamuza kuti zimene tuchita zosiyana zimene timauza anthu and tsiku lomaliza kumuza zimenezo ni tsiku limene ndimachokera ku State House 30 days before my arrest we had a meeting there ine a president achikhosi nde kuti panthu atatufe tikudziwa zimene kumakambirana kumene kuphatikiza po mulungu ndapanga resist zimene amanuza kuti tipange zoti ndimona kuti zosemphana ni zimene timafuna tachitira Malawi ntachoka mu State House ndinamuimbira SKC kuti I think tiwene osiya ntchito no Mr. Kambala chifanyane nauza kuti zimene tukambirana si zimene timauza anthu and ine sindingakhale part of anthu mapanga abuse Malawi ndisiye anapanga sisi kuti please musasiye zikakhala zoti simuzifuna ine muzingonena kuti simukufuna nkukana ngati mene mwapangiramo koma zoti mpamusiye amakuza ni zinthu zoti muchite zimene zotsutsana ndi Malawi zotsutsana ndi zimene timene ochita kuti tichite improve miyoyo ya Malawi anthu atatu zimene makambirana kumene yes
Nde munakana. I refused and I told them, you are politically powerful. Pangani komene sindichita nawo. Komanso on top of that, ndimafuna ndikusimikizirani kuti anthu akamanda kuti munapopuluma chifukwa choti lero anthu amene samakonda SKC amene akhala kumtoza akuiona UTM kuti ni value chifukwa choti libe SKC. Simaoneka value UTM chifukwa choti samakonda mtsogoleri wake chimene chili chipongwe chachikulu. UTM inaoneka value imene chifukwa cha Nyamata amene uchi. Now lero iye waipanga build UTM ija chifukwa choti wachoka ndaione value ni chipongwe ndi chitonzo chimene ndikunenacho kuti amatitonza kwambiri. Ifeyo ngatatsogolera UTM kuti tizipanga chiganizo choti tituze press kuti tikuchoka kumgwirizano chifukwa cha pressure imene imachoka pasipa. Eni yake achipanichi anthu eni yake amene anatikhazikitsa ife maudindo anatipanga pressurize kuti tikuena uchoka mumgwirizano khani imene akhala kukamba for the past 2 years. Koma timafuna kuti tichite manage hoping kuti chitonzo chomwina anthu akozoona kuti sikuena uchitika konoona kuti chimapanga continue. Ifa Saulos inapangitsa kuti anthu akwiye kwambiri ndi mmene amatuza kuti tikuena utuka mumgwirizano immediately. Chitonzo chimene inuyo mungafotokoze pano inu ngati Newton Kambala amene munali close kwambiri ndi Malemu Chilima ndichotani? Inuyo mwakhala mukuona mmene feta khali kukhalira poyamba ndikuuzeni kuti mmene ankakagwirizana nkhani ya mmene titandesere boma tinagwirizana kuti tichita zimene amalawi tinkauza nthawi ya kampeni. Zimene zambiri zimene tinkauza zinachokera manifesto ya UTM. Anzathu aja manifesto yao ankangoti high five. Tikauza kuti chwa ni high five yoni jani, it was vague. Sizimadziwika. Zimene zimaveka kwa anthu kuti azipereka vote inali manifesto ya UTM. Ndiye chifukwa choti amaganiza kuti akapanga zimene tinauza anthu amalawi ngati manifesto imene inapangitsa kuti anthu alowe mboma zikachitika amene atamange score kwambiri nda UTM kapena achitima amapezeka kuti zimenezo amazikhalira. Chimenecho ndi chitonzo number 1, chitonzo chachikulu kwambiri. Komanso kachiwiri inu mukudziwa kuti kunali mlandu umene achitima anali nawo mu court umene ananena kuti anapanga kuti discontinue. Inu ngati munthu amene mmafufuza nkhani kuti ndikufunseni kuti discontinue asinachitika chifukwa chani mukanika kuti mundiuze. Zikungosonyeza kuti munthu anafuna angomusemera chinyawo nkumamuzuza ku court. Chimenecho ndi chitonzo chachikulu kwambiri. Panalibe chifukwa kuti pa anthu amene akutanga chulidwa pa mlandu umene uja ete chakuti apite ku court munthu mmodzi. Ni chipongwe, ni chitonzo. Chimenecho chitonzo mukunenacho ndi chitonzo chokuti mungamulodze munthu kapena ndi bungwe la ACB. Izi ndi bungwe la ACB. Yeah, ndi bungwe la ACB zimeza you can correct it later. Komano, who can you point a finger at? Is it ACB kapena someone else? Chifukwa chona zoti kanena in terms of prosecution kapena kuti mulandu umene uja unachokera ku bungwe la ACB. So why are you taking it as kuti ndi chitonzo? Komwe linali bungwe la ACB imene linachita zimene zija. Tikudziwa tili ndi njira yopezera information ya intelligence kuti ACB akhala kugwiritsa ntchito kuti azizuza anthu amene samagwirizana nawo pena amene ali ndi mphamvu zandale. ACB ineyo ntakhala authority nikozo ipanga dissolve. ACB kuononga ndalama za misonkho ya anthu kuzuzira anthu ena amene sakugwirizana nawo osati kuthetsa Like, share, Malawian cameras, right.